Nong, sini cipra makanya NDC, sini bolong kana jiren jatuh apa no, bo, niya mobile na yoy, nini cuci ando apa, ini bagoy, marum do, ro, nini sama mani ro, kau mah tu baca, ini bagoy. Abo, paitang kakai, ang khobor nawano, mairung kaisa rahwana. Bukan tu deh, ang kaisa mairung rahwan. Nong hima se mayang ke ba? Bọc phát cái này nhé. Media rong na hambai dio tam hike norok kha bele lukuni kunju mokol norok bisingkin chung kaham hamya do kisu logo silayu. Kaham khobor hamya khobor bebak no norok bisingkin chung manu norok no bele ke hambai norok joto jaga na omte ke kabar sai thong mani bagai. Tai hambai mariwo tini bubagrano chung bubagrani bisingki tini chung o jagao khai chung kinti prasa hamjak lainani kuba lainani omhe option mangkha jeta agin dino chung omtu dofa bai dofa mane gosti bai gosti jaiti bai jaiti sura chung thangleya phaile ong tongmani tini bubagrani bisingki chung tini osu jora khaika tini chung mendi amchai mia horo kaisa YouTube ni bisingki ang nukha tai honorable minister borong rang dabisho ketu ano link share khlaika ar pore ang nukmani pore naikabo belai khairokmani singsa o mendi edici village ni andaro jongbu tarkana Lossi Kumar Deburma belai chakra sori hamya prai 10 din rok mai masa yang ui tongkha je abono nugoi tongoi mandia tini o jago khaika bono nainani bagoi dini bagoi chamung rok kisa je yaksutui ri rok chum rok je yaksutui yaphana bagoi khaika tai paran borok tini Surma Bidan Sabha ni Kinti Pramothani Vice President tongo parani okra rok nukurok tongo borok tubakha ano laman kimi lamdago mani rok smaika abono pok sana musungo onek borok comment khaise mano abona ang sigang barian sana musungo je Surma Bidan Sabha ani nirbachito kendro simiya onek borok saimano o bini area ya jagabo botam bagi thang onek kisu saimano কিন্তু তিনি বুবাগ্রানি যে পরিচালনা খাই মানে আবনো জনক পুরুঙ্গ নিনি আনি এরিয়া হেনে করি যেখানেও ইয়াকসু থাঙ্কা অ জরাবো নং অ যেখানেও সুবিয়া জায়গাও থাঙ্গেন আবো তিনি কর্তব্য হেনে আং তিনি খাইজামান আসুক হামবাই